perearsti vastuvõtule pöördus 83-aastane naispatsient, kes kurdab vasaku reie välispinnal olnud puuki. Proovis eemaldada puuki, aga puugi suised jäid nahka. Ning meie plaan on järgmine, kasutame puugi eemaldusinstrumenti. See on autoklaavitud. Proovime haarata suiste jäänustest ning niimoodi roteerime. Vaatame, kas saab need eemaldatud. Esimene katse ei õnnestunud, aga proovime veel. Aga teine katse õnnestus. Saime pea kätte. Et pea on meil kenasti näha. See on nüüd erinevad seisukohad. Kas võtta välja või mitte. Eestis on arvatud, et lasta jääb sisse, aga väljamaine Anglo-Ameerika literatuur siiski soovitab seda eemaldada, sest tegemist on siiski võõrkehaga. Ta on... Üks kord jäi sisse, aga õnneks ei juhtunud. Jah, et see on... See on infektsiooni allikas ja pealegi võib tekkida selle võõrkeha granuloom siia piirkonda sellest tulenevate funktsioonihäiretega. Aga asetame haavale peale bronovidoon salv plaastri ja väike selline infiltraat, mis siin haava ümber on puugipiste piirkonnas, on tegemist siis põletikulise infiltraadiga. Ütleme maakeeles, et ega puuk oma hambaid ei pese. Ja nii pisikene loom, aga nii kuri ja pahapaktik on. Noh, eks tema tahab ka elada ja tema on loodud selliseks, et peab saama lihtsalt ilgakene. Ja tässä imestan, kus ma ta korjasin, sest ma kardan need korrad. Sest me oleme käinud mäe peal kogu. Okei. Nii. Aga meie protseduur on sellega lõppenud, et nüüd jälgime siis nii borrelioosi kui ka siis võimaliku entsefaliidi sümptomite osas. Et kas tekib piirkonda punetav rõngast läbimõõduga kuskil 10-15 sentimeetrit või tekib selline palavik. Kas olete äkki vaktsineeritud? Ei ole. No, pole hullu. Aga igal juhul niimoodi siis põletiku salv ravib praegu seda põletiku siin puugipiste piirkonnas ja loodame, et see asi saab ilusti korda.